Mo ti anvi koz ar ou lipokrizi de Pravind Jugnauth. Mo pe ekout Pravind Jugnauth pe koze, pe tap lestoma, pe dir ki swadizan li, li pe vinn defann lintere bann Chagosien ansam avek Sir Anerood Jugnauth. Li pe dir ki li pe lager, so parti pe lager o Nasion Zini, so parti. Me seki vreman ipokrit dan seki li pe fer. Anmemtan, ou pe lager pou lepep chagosien, swadizan, me anmemtan, ou pe kontigne ankouraz Ivan Collendavelloo pou fer biznes dan CEB avek ou larzan, larzan konsomater ki pe peye. Tou dimoun ki prezan, tou dimoun dan Moris, nou ki konsomater, nou ki pey elektrisite, avek ou larzan, pe pey enn konpagni izraelien pou fer biznes avek CEB. Pe pran larzan ki ou pe depanse, pe donn enn konpagni ki pe fer biznes avek militer izraelien, pe fer zot fer biznes dan Moris, anmemtan dan enn pei kot pe fer domine avek enn popilasion ki pa ankor gagn so liberasion. Sa apel lipokrizi. Enn lot ipokrizi ankor, telman ki li pa pe kapav diriz sa pei la. Arvin Boolell poz enn kestion dan Lasanble Nasional. Li dir, e tann bien, nou anvi kone ki sa bann dimoun ki finn regle zot kes, ki gouvernman inn dakor, ki minis lazistis inn dakor, ki gouvernman dirize par Misie Jugnauth inn dakor pou peye. Parski ki nou ti anvi kone? Ki nou anvi kone? Eski wi ou non, ena depite ki manm di gouvernman ki finn gagn larzan ki'nn peye par desizion gouvernman? E mwa, mo dir ou seki sokan. Gouvernman ziska zordi pa ankor reponn sa kestion la. E mo poz lakestion, kifer gouvernman refiz reponn sa kestion la? Ki zot pe kasiet? Ki, mo pou dir ou aster la, ki depite inn gagn larzan? Ki depite pe ankor tini ek so siez inn gagn larzan? Ou larzan, ankor enn fwa. Enn depite ki finn perdi so pos minis fek la. Mo anvi kone e mo anvi ki zot kapav reponn, akoz dime, kom dabitid, zot pou avoy dimoun al fer konferans de pres. Zot pou avoy dimoun fer konferans de pres pou vinn dir ki ankor enn lot sikse, ankor enn lot gran zafer ki zot fer dan nimero 8. Me reponn sa kestion la. Mo anvi kone si enn depite gouvernman, Raj Dayal, eski wi ou non li finn gagn enn sif de 15 milion de roupi ki gouvernman inn deside pou pey li an konpansasion, wi ou non? Reponn. Pa kasiet, reponn. Mwa, mo linformasion dir ki li neseser gouvernman reponn. Napa kasiet linformasion. Si Raj Dayal inn gagn kas, reponn. Si li pa'nn gagn kas, dir e montre dokiman. Pa kasiet linformasion. Samem gouvernman zordi pe koz transparans, pe koz onette, pe tap lestoma ki swadizan bann la pli prop ki prop. Me zordi mo pe dir ou, si ou napa fami ar Jugnauth, si ou napa pros ar lakouzinn, si ou napa pros avek sa bann dimoun la, nominasion ou pa gagne. Ou ena enn depite isi, Yogida. Eski wi ou non, Yogida pa finn nom so bofrer dan enn konpagni etatik? Zot kone, zot pa kone? Ou ena enn premie minis ki pe soutir tou kalite malpropte. Si enn premie minis soutir malpropte, li osi li malprop, wi ou non? E zordi, samem dimoun dan Langleter fek la, matlo, mo pe get sa lor YouTube. Li avek so madam pe, mo dir, pe fer fim. Kone ki apel fim? Pe bizin fer fim, shooting, zese. Pe fer fim pou sorti dan lotel pou montre ki ena dimoun pe atann zot. E ou la, ena dimoun pe atann zot, pe met mimi, pe met mimi dan likou. Isi dimoun pe soufer, isi dimoun pa pe gagn travay, to pe fos bann sif. Isi to vis premie minis, to deputy prime minister pe get so Bruno lizie dan lizie, pe kouver tou to malpropte, laba to pe atas Mimi dan likou avek to madam, to pe marse, koumadir ki gran pake to pe kase, ki gran rase to pe rase. E zordi, mo pe get dan lasal, ena enn bann manm de lafami de Dawood Rawat, Lena Rawat ki prezan. E mo ti a kontan zot tou aplodi so prezans. Mwa, mo, enn zafer mo anvi kone, e mo anvi Pravin reponn sa. Napa kasiet! Reponn, Pravin. Mwa, mo ena enn recording ki tou dimoun inn tande. Sa recording la, mo tann enn lavwa. Mo tann enn lavwa kot ena enn kontab laba ki finn nome aseser dan enn komision danket, Hajee Abdoula. Ena so lavwa lor la, pe koz avek enn dimoun, sa dimoun la, Pravind Jugnauth. E Pravind Jugnauth inn avoy li laba pou al negosie ar Dawood Rawat. Kifer? Mwa, mo anvi Pravind Jugnauth koumans reponn mwa aster la. E reponn. E mo pe challenge Pravind Jugnauth, reponn. Konbien larzan to finn gagne MSM avek BAI? Reponn. Si to dir mwa non, mo, to pou enn manter. Mwa, mo pou dir twa enn zafer, mo kapav prouv twa ki to an tor. Apartir zordi, mo pe lans enn challenge a enn dimoun ki pe panse ki limem, li konn tou. Limem Premie Minis de tou lemond. Li pe rod manipil MBC pou fer ou krwar ki li swadizan tou dimoun kontan li. Ler gete, se lekontrer ki vre. Mo pe dir li, to zour konte à la tête du pays en tant que Premie Minis. Fors! Reponn! Konbien larzan to finn gagne? Konbien larzan? Mo pou poz kestion dan parlman lor la. E ou pou gete, Hanoomanjee, Speaker, ki to pou kapav fer apart "I order you out, I order you out"? E ou la, mo pou poz kestion ankor. E Hanoomanjee pou dir mwa, e zot tou get televizion, Hanoomanjee pou dir li, pou dir, "Me Honourable Mohamed, you cannot put the question." Lerla mo pou dir li, mo pou dir li, "Madam Speaker, sir, do you need a break? Have a Kit Kat." Ekout mwa, be lor sa zafer la, nou kapav riye. Telman sa zafer la inn pouri. Telman nou degoute, telman popilasion inn plin. Me parfwa nou bizin riye. Akoz bann la, ziska ler mo pou dir ou, dir Pravind Jugnauth, dir mwa, an 2010, konbien larzan MSM inn gagne? E lot la la, Anerood Jugnauth, Mentor. Ki li dir li? Jaise baap, waise beta. Ki li dir? Mo pa finn gagn plis ki 250 000 roupi, mwa. To pa'nn gagn. Me mwa, mo pou dir enn zafer. Rapel bien, eski wi ou non, apart tape recorder, eski wi ou non, nou pa finn trouv ki ena dimoun pa ti koze lor zournal, ki Showkat Soodhun pa ti pey loto dan Iframac kan ti aste, wi ou non? Lor la kifer ICAC pa fer lanket? Lor la kifer ICAC pa fer lanket? Eski wi ou non, Anerood Jugnauth ti al lopital Apollo e pa ti peye ansam ar Lady? Wi ou non? Mo anvi ki ena lanket lor la. Lerla lot la la, kouzinn Maya, Maya Labey. Ale, oh Maya. Maya dir, bhul gaye. Mo'nn bliye. Mo'nn bliye ki mo ti pa ti peye. Me aster mo pou al peye. Me rann mwa enn servis, bann frer, bann ser ki pe ekout mwa atantivman. Lintere nou pei, li pas avan tou. Lintere Lil Moris, sak Morisien, sak Morisienn, li pas avan nou. Nou, nou pa inportan dan lekwasion. Nou bizin ansam, parey kouma Dokter Ramgoolam toultan fer, rasanble tou dimoun ansam. Divizion, se enn zafer ki nou pa kapav aksepte. Bann tantativ pou diviz nou, nou pa pou aksepte. Nou pou bizin vizilan e nou bizin konn idantifie nou adverser. Nou bizin fer enn manier ki ladverser napa met dezord parmi nou, parski nou, nou pe bizin pare nou pou al sov sa pei la dan sitiasion difisil e katastrofik ki sa gouvernman inn kite. Mo remersie zot pou zot ekout mwa. Mo remersie zot pou zot atansion. Li inportan ki zot res vizilan. E mo dernie mesaz ar zot, ini anou, parski se ini ki nou pou kapav amenn laviktwar, e viktwar la divan nou, lamem la. Mersi.